No desistas, ani reñeme'ẽ. De Rudyard Kipling, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Cuando vayan mal las cosas como a veces suelen ir, opa mba'e ohovaive javérõ ndéve ojehuháicha jepi. Cuando ofrezca tu camino solo cuestas que subir, nde rape renonderã henyhẽrõ jejupi ha jejupígui. Cuando tengas poco haber, pero mucho que pagar, sa'imi reguerekórõ ha hetápe rehepyme'ẽva'erã. Y precises sonreír aun teniendo que llorar, ha repukavyva'erã jepémo heta nerasẽsẽ. Cuando el dolor te agobie y no puedas ya sufrir, mba'erasy nde retépe oikutupa ha reñandu nereme'ẽvéimaha, Descansar acaso debas, pero nunca desistir. Ikatu repytu'u, ág̃a katu araka'eve nereñeme'ẽiva'erã. Tras las sombras de las dudas ya plateadas ya sombrías, mba'epytũ ha reikuaa'ỹva kupépe, sapy'ánte hesakãva, sapy'ánte oñemo'ãva, puede bien surgir el triunfo, no el fracaso que temías. Oĩkuaa po'aguasu ndaha'éiva je'a rerokyhyjéva. Y no es dable a tu ignorancia figurarse, ha ndaikatúi ndereikuaáigui reimo'ã, cuán cercano puede estar el bien que anhelas, ag̃uiha ndehegui oĩ kerayvoty reha'arõva, y que juzgas tan lejano, eroviáva mombyryha ndehegui. Lucha, pues por más que en la brega tengas que sufrir, cuando todo está peor, más debemos insistir. Ani reñeme'ẽ, jepémo upe ñorairõme heta rehasa asýta, ivaivérõ jave hetave ñañeha'ãva'erã.